Adaptashon den maneho pa tèst di Covid 19. Entrante djarason un di yüni 2022, Gobièrnu di Kòrsou no ta kubri gastunan di e tèst di Covid mas pa tur persona ku tin síntoma. Personanan ku ta deseá di tèst na un laboratorio por hasi esaki bou di gastu di su propio seguro médiko òf si e persona mes paga pa e tèst. Den kaso ku bo seguro ta kubri e tèst, bo por hasi petishon via dòkter di kas. Gobièrnu lo kubri solamente algun tèst di forma arbitrario, random, pa forma parti di un estudio ku yama Randomized Covid Testing. Esei ta e promé anunsio. Di dos anunsio. Adaptashon di maneho pa tèst di Covid 19, parti dos. Entrante djarason promé di yüni 2022, Gobièrnu di Kòrsou den kolaborashon ku dòkternan di kas ta introdusí un maneho adaptá pa tèstnan di Covid 19 i monitoreo di e pandemia. Dòkternan di kas ta registrá tur persona ku síntoma di Covid 19 di un forma arbitrario. E sistema ta skohe solamente algun persona ku ta bini na remarke pa hasi tèst na un laboratorio ofisial komo parti di asina yamá randomized Covid testing. Den e randomized Covid testing lo tèst mas o ménos 200 persona pa luna miéntras ta nesesario pa sigui monitoreá e desaroyonan rondó di e vírus aki na Kòrsou.